Soundiata Keïta, le roi invincible de l'Afrique de l'Ouest. Afrique de l'Ouest, un monde sauvage et majestueux, bien avant que les empires européens ne posent leurs plumes arrogantes sur des cartes vierges. Nous sommes au cœur du XIIIe siècle, une époque où les royaumes s'élèvent et s'effondrent sous le poids des ambitions et des lames. Dans ce chaos, un homme a défié l'impossible, un homme dont le nom traverse les âges comme un écho porté par le vent. Soundiata Keïta. Né faible, les jambes brisées par le destin, il est devenu un roi invincible, un visionnaire dont les rêves ont forgé l'un des empires les plus puissants que l'histoire ait connu. L'Empire du Mali. Son histoire n'est pas un simple récit, c'est une épopée brute, tissée de courage face à l'adversité, de trahison qui déchire le cœur et de triomphes qui font trembler la terre. Gravée dans la mémoire des griots, ces poètes et gardiens de la parole, elle vit encore, vibrante, éternelle. Préparez-vous à plonger dans une légende où le sang coule comme des rivières, où la sueur forge des royaumes et où la gloire illumine les ténèbres d'un monde nouveau. Nous sommes en 1190, dans le royaume du Mandé, une terre riche de traditions mais fragile, nichée entre savanes dorées et forêts profondes. Soundiata voit le jour, fils de Naré Magane Konaté, un roi respecté dont la voix résonne dans les assemblées, et de Sogolon Kedjou, une femme au regard perçant, marquée par un destin aussi énigmatique que les étoiles. Mais la naissance de cet enfant n'a rien d'une célébration. Il arrive dans ce monde infirme, ses jambes refusant de le porter, ses petits bras tremblants, incapables de saisir. Dans une société où la force physique est un gage de survie, où les guerriers sont vénérés et les faibles méprisés, Soundiata est une énigme, un fardeau. Les murmures cruels des villageois emplissent l'air comme une tempête. Un roi ne peut naître d'un corps brisé. Les regards se détournent, les moqueries sifflent entre les huttes de terre rouge. Pourtant, une prophétie ancienne flotte au-dessus de ce garçon chétif, murmuré par les devins aux yeux voilés par la transe. Il est destiné à unir les peuples, à briser les chaînes d'un royaume en péril. Naré Magane, sage et patient, scrute son fils avec une lueur d'espoir, convaincu que les esprits ont parlé. Mais le Mandé est un royaume vulnérable, déchiré par des querelles internes et cerné par des voisins avides. Parmi eux, le royaume de Sosso, dirigé par Soumaoro Kanté, un tyran aux mains tachées de sang, un sorcier dont les pouvoirs sombres terrifient même les plus courageux. Lorsque Naré Magane s'éteint, emporté par la maladie ou le temps implacable, le fragile équilibre du Mandé s'effondre. Dankaran Touman, demi-frère de Soundiata, un homme faible, facilement influençable, s'empare du trône, poussé par une mère ambitieuse et des conseillers perfides. La famille de Soundiata, désormais menacée, est chassée comme des parias. Sogolon prend son fils et ses proches, et il fuit sous un ciel lourd, traversant des rivières tumultueuses et des terres hostiles. L'exil commence, un chemin de douleur et d'épreuves qui transformera un enfant fragile en un roi de légende. Dans l'ombre de cet exil, loin des regards du Mandé, Soundiata grandit. Les années passent, marquées par la rudesse des royaumes voisins qui les accueillent à contre-cœur. À 7 ans, un moment décisif déchire le voile de son destin. Une femme du village, moqueuse, tend une calebasse à Sogolon et ricane. « Puisque ton fils ne peut marcher, porte-la toi-même. » La colère, comme un feu longtemps étouffé, embrase le cœur de Soundiata. Devant une foule médusée, il se redresse, ses jambes tremblantes mais animées d'une force nouvelle. Les griots racontent qu'il a saisi une branche de baobab, cet arbre sacré aux racines profondes, et l'a arraché du sol dans un craquement assourdissant, la terre s'ouvrant sous l'effort. Réalité ou mythe,
Ce moment marque un tournant. Le lion du Mandé est né. Sous le regard protecteur et fier de Sogolon, il apprend à manier la lance avec une précision mortelle, à chasser le léopard dans les broussailles, à déchiffrer les stratégies des anciens chefs. Pendant ce temps, au Mandé, l'ombre de Sumaoro Kanté s'étend comme une peste. Le roi de Sosso, avec ses armées bardées de fer et ses talismans maudits, écrase toute résistance. Les villages brûlent, les hommes sont enchaînés, les richesses pillées. Doncaran Toumon, tremblant sur son trône, se soumet sans combattre, livrant son peuple à la servitude. Mais dans les cœurs des opprimés, un nom circule, porté par le vent et les chants clandestins. Sundiata. Devenu adulte, grand et musclé, le regard durci par les années d'exil, il commence à tisser sa toile. Il rallie des exilés assoiffés de vengeance, des guerriers aux cicatrices profondes, et même des rois voisins épuisés par la tyrannie de Sumaoro. Parmi ses alliés, Tiramakan, un général au courage légendaire, et sa sœur Nana Triban, une femme rusée qui jouera un rôle décisif dans la chute du tyran. Le lion du Mandé aiguise ses griffes, prêt à reprendre ce qui lui revient. Nous sommes en 1235. Les plaines de Quirina, vastes et arides, s'apprêtent à devenir le théâtre d'un affrontement qui changera le cours de l'histoire. Deux armées se font face sous un ciel lourd, chargé de nuages menaçants. D'un côté, Sumaoro Kanté, silhouette sombre et imposante, drapé dans une armure ornée de crânes et de plumes, son rire résonnant comme un défi aux dieux. On dit qu'il est invincible, protégé par des sortilèges anciens, ses yeux brillants d'une lueur inhumaine. De l'autre, Sundiata Keita, monté sur un cheval blanc, sa lance levée, son visage peint de motifs guerriers, porté par une rage silencieuse et l'espoir d'un peuple brisé. La bataille éclate dans un chaos assourdissant. Les flèches sifflent comme des serpents dans l'air. Les lances s'entrechoquent dans des gerbes d'étincelles. Le sol se teinte de rouge. Les hommes tombent, les cris déchirent le ciel. Au cœur de la mêlée, Sundiata, guidé par les chants des griots et les murmures des esprits de ses ancêtres, découvre la clé de la faiblesse de Sumaoro. Une flèche spéciale, ornée d'une plume de coq, un symbole mystique révélé par une trahison de Nana Triban, qui a percé les secrets du sorcier. La flèche vole droit au but et frappe Sumaoro en plein cœur. Un hurlement inhumain déchire l'air alors que le tyran s'effondre, son pouvoir brisé, son corps avalé par la poussière. Quirina résonne comme un cri de victoire, un rugissement qui secoue les fondations du monde. Mais Sundiata ne s'arrête pas là. Il tend la main au royaume vaincu, transforme les ennemis en alliés, scelle des serments sous les arbres sacrés. De ce champ de bataille naît l'Empire du Mali, un colosse bâti sur le sang, la poussière et une vision d'unité qui illuminera l'Afrique de l'Ouest pendant des siècles. Sundiata Keita, désormais Mansa, le roi des rois, pose les fondations de son règne à Niani, une cité qu'il élève au rang de cœur battant de son empire. Sous son autorité, les rues s'animent d'un commerce florissant. Des caravanes chargées d'or, de sel et d'ivoire traversent le désert sous des cieux infinis, reliant le Mandé aux confins du monde connu. Les marchés débordent de tissus éclatants, de bijoux ciselés, de grains et d'épices. Les griots, assis sous les arbres, comptant ses exploits avec des mélodies envoûtantes, tandis que les savants consignent ses lois. Car Sundiata ne règne pas seulement par la force. Il instaure la charte de Kurukan Fuga, un pacte sacré né des cendres de Quirina, où il réunit les chefs vaincus pour garantir la justice, la liberté des hommes et l'harmonie entre les clans. Mais même les plus grands ne sont pas éternels. Vers 1255, Sundiata disparaît dans des circonstances drapées de mystère. Certains disent qu'il s'est noyé dans les eaux tumultueuses de la rivière Sankarani,
emporté par une crue soudaine lors d'une cérémonie. D'autres murmurent qu'il s'est retiré dans les collines, son corps las, devenu une ombre parmi les esprits, laissant derrière lui une légende plus grande que la vie. Son empire, porté par ses fils et ses successeurs, atteindra son apogée sous Mansa Musa, dont la richesse éblouira le monde entier. Mais tout commence avec lui, l'enfant infirme qui a rugi plus fort que les lions, le roi qui a transformé un rêve en un empire immortel. Soundiata, Keïta n'est pas une simple ligne dans les annales poussiéreuses de l'histoire. Il est un feu qui brûle encore, un symbole vivant d'un homme qui a retourné la faiblesse en une force indomptable, qui a fait de l'exil un tremplin vers la grandeur, qui a sculpté la gloire dans la douleur brute de son peuple. Aujourd'hui, dans les villages du Mali, sous les toits de paille ou au bord des fleuves paresseux, les griots prennent leur kora et leur balafon pour chanter son nom. Les enfants écoutent, les yeux brillants, tandis que les anciens hochent la tête, leur voix rauque reprenant les refrains d'une épopée qui ne meurt jamais. Sundiata, le roi qui a défié le destin avec la puissance d'un orage. Le lion qui a rugi là où d'autres se taisaient. Une légende née dans les flammes de la lutte. Une histoire qui résonne, éternelle, dans la mémoire des hommes.